Mawa bwino kwa ino nonse amalawi amene ndithu mukutsatira program imene yakulinji lero pa 14 October 2025. Ine ndileya Malekano ndikulandireni ndithu ku program imeneyi. Ino amene mukumvera Wireless Times komanso amene nthawi zonse mumakhala pamenepo kutitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi. Timakhala tukamba nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi kuzunikira ndithu mozama. Lelo tikhale ndithu tikuyang'ana nkhani ina yayikulu kwambiri. Amati munthu amene sanadye sangapange chinthu cha nzeru. Nde nkhani imene ili mkamwankamwa mwa anthu pakadali pano muno Malawi ndi nkhani ya anthu amene akhuzike ndi chakudya ndi vuto la chakudya mu nyengo ino. Makamaka anthu amenewa alipo okwana 4 million malingana ndi malipoti amene bungwe lija la MVAC latulutsa. Limakhala ndithu bungwe limene likuunikira nkhani makamaka ya anthu amene alibe chakudya mu dziko. Nde amatulutsa ndithu ripoti chaka china chilichonse amakhala ndithu akutulutsa malipoti. Nde malingana ndi ripoti lawo chaka chino munyengo imeneyi timati pa Chingerezi lean season kuyambira pano mpaka na chaka cha mawa cha Machi tikamafika nthawi yokolola anthu amene akhala akhudzidwa ndi chakudya ndi anthu pafupifupi 4 million. Nde tikhale tikuunikira nkhani imeneyi. Nde undunanso waona za chuma unatulutsa ndithu report kuti yayi anthu amenewa pafunika ndalama pafupifupi is it 380 chakuti billion yokuti ithandizire ndithu chakudya cha anthu amenewa 4 million. Nde tikhale ndithu tikuunikira nkhani imeneyi. Komanso mvula ndithu madera ena chigawo chakumwera yayamba. Pali anthu aja amene ameneka kupindula ndi ndondomeko ija ya AIB. Kodi kubomako akuziyendetsa motani kufikira tsopano nduna yona zaulimi sinasankhidwe. Ena akuti mwina ndunayi inakasankhidwa mwamsanga kuti ithamangitse zimenezo. Ndeti khale tukambirana ndithu nkhani zimenezi mu program yathu ya lero. Ine ndileya Malekano sindili ndekha mu programuyi. Ndili ndi nzanga apa Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Ndadzuka bwino ndikukhangati ndikulankhula ndithu mwachangu tili ndi Minister of Finance apa Joseph Mwanamveka napempho kuti yayi ine ndatangwanika kwambiri ndifuna ndithu ndingoyankhula nanu kenako ndikhale ndithu ndikupitirira kugwira ntchito zina nde ndikuyesesa ndithu kuthamanga ndi nthawi apa. Chabwino. Yetu. Nde tili ndi Dr. Leonard Chimwaza amenewa ndi katswiri pa nkhani ndithu zaulimi tikhalenso tikulankhula nawo mu program ya lero. Koma poyamba ndikulandireni olemekezeka Joseph Mwanamveka. Mwadzuka bwanji? Ati ine ndili bwino kaiwele bwanji ya? Ndili bwino. Congratulations on your appointment. Mwabwereranso mu office itu. Ibo kwambiri ndathokoza. Ndipeleke somoni kwa Chimwazawo. Achimwaza mwamva moni kuchokera kwa minister. Moni wafika takondwa kuti tsiku la lero ndinawo. Zikomo kwambiri. Mwayamba bwanji ntchito? Mwapeza zotani mu office mwanu Joseph Mwanamveka? Ntchito ndiye ilipo tayipeza tayamba. Ndikuda kuti tayamba bwino azosatira zake mutha kuziona mu social media tikwesesa. Mwapeza zotani kumbali ya zachuma zinthu zili bwanji?
Mina nkhani mene mundilole tikhale nawo pansi nthawi ina pano tingokamba za kudya chifukwa cha nkhani imene ndina kuti ndi alendo amene tikwatikwanawo mamapo mpano sanenemuke kupita ku World Bank. Anafika zulo fati meeting timalizise nkhani yake yomwe ya chakudya. Ndi mina lea ungadilole kuti tingokamba nkhani ya chakudya. Tikabwera ku America kita nisa press conference tikuuzani kuti kodi kuchelezele kutapezako chani ufisikopo chabwino kumaso kumanetare kutapeza ku bank kutapeza chani mente salibanji maana usalibanji kumaso tikupanga chani zose za press bwino mzatifuse mafuso tizakuyankheni. Chabwino ndathokoza kwambiri mwina mwamsanga mmene mwafotokozeramo timafuna mungotiuza kuti kwatuluka ripoti lokhuzana ndi anthu amene akhudzidwe ndithu ndi njala mu nyengo imeneyi tinene kuti lean period. Mwina mwamsanga tangotifotokozerani kuti mwina zikutanthauza chani komanso kubomako mwakonzeka motani kuti anthu amenewa akhale ndi chakudya kuyambira pano mpaka nakufika ndithu mwezi wa Machi. Choyamba mina ningwasimikizira Malawi kuti boma lawo malisankha losogoza ndi Professor Peter Mutharika nikuchita china chilichonse kuti mafuta achakudya mwina atachepa kuti anthu amene kumbuyo kwakhala kuvutika ndi nkhani ya chakudya koma amenenso sakudziwa kuti kodi chakudya akachipeza kuti at least kuchokera pano kufika mwina February akhale kuti mwina apeza chakudya. Chimene tachita choyamba tapeleka ndalama ku NFRA agule chimanga chifukwa tapezanso kuti pali anthu ena malemo muno ali ndi chimanga amva kuti mitengo ikusika akuthamanga kuti akagulise ku NFRA ndi limene tapasa ndalama kuti agule chakudya chimenecho pochitoomba munthu akulengeza a NFRA takugula chimanga chomwansanga. Komanso takumana ndi anzathu mabungwe ya kunja a World Bank, African Development Bank, Afrexim Bank. Komanso takumana ndi ma donors kapena ma ambassadors, ma high commissioners amaiko ena amene atisimikiza kuti chakudya chipezeka. Oti tikali pano pa kusainirana tikuitananinso at times the media houses ina ndi media houses ina kuti tizakuuzeni kuti kodi itapeza ndama zingati so ena wati pasa chimanga ndi chingati ena tipasa mpunga ndochuluka bwanji tikati tikuuzani mawiki amene akubwerawa. Report imetakumiza la MVAC imetapanga publish report limene linali hata mali zakale mu July linali litata koma anzathu amene akutoka mboma pompanopa ripoti yanalisunga cholinga choti asaonese ngati kuti kumalawi kuli njala chifukwa mwina amaopa kunenedwa komanso ifoti tinayandikira kuchisankho anangolisunga. Ife tizakumana ndi madonors ananena kuti ripoti imene yalituluke tipange tauza Malawi komanso tiwauze akhala kunjaja kuti kulidi vuto la chakudya kumalawi kunoko. Atenga ripoti limene lijapite nawo kumaiko akwawo kumakapital awo kumaiko kuda nthawi yomweyo akapemphe kuti atipase chakudya. Nchifukwa chake tinapanga publish report lija sinali cholinga kuti mina tiwaopseza anthu kuti kuli vuto koma timafuna tikwanirise zomwe madonors amafuna. Chifukwa MVAC report amapanga ndi madonors kuphatikiza ndi Malawi government ndiye inakukhala a formality kuti tipange publish report limene lija koma yasu matithandiza kuti madonors atenge report limene lija apite kumaboma akwawo akatithandize nkhani ya chakudya. Mina ningobwerezanso mungatani nakale kuti tikuyesesa ndithu kuti chakudya chipezeke. Ndithokoze kuti maboma ambiri ali ndi chikhulupiriro akukhulupirira maboma ali kuti chimanga chikabwera chiyenda moyenera komanso atandiyenda moyenera komanso ali ndi chikhulupiriro mwa Professor Peter Mutharika. Nchifukwa chake iwo anena kuti atithandiza akuziwa vutolo akuziwa kuti kuli vuto ku Malawi anthu ayenera kuti apeze chakudya. So ningwasimikiza kwa Malawi kuti tiyesesa
muliyola kuti muliyolanso kuti mina ndiwapemphe anzathu amalawi amene akusunga chimanga. Tikuziwa pali makampani ena akuba chimanga akuchisunga, tikuziwa anthu ena ali ndi chimanga akuchisunga. Ndiwapemphe kuti nthawi yogulisa ndinoyi asachisunge chwa kompani sikaletu ya chimanga chiti kuchipeza tikuziziwa kuposopo mpanopa. Chimanga chikhati kuchipereka mati ena amene angathe kugula agule, komanso chimene chingathe kupereka tipereke. Choncho mitengo isika. Zosakalikisaso mitengo isika tiyesesa kuti chimanga chisike. Chifukwa tikuziwa kuti chimanga chikasika ni kuti inflation ikase ikusika. Tionesesa kuti limene zichitike. So ndiwapemphe amalawi anzanga amene mwezi chimanga kuti gulisani nthawi yake ndino. Kama makonzekera kuti mugulisa kuboma. Ife tikangoyamba kugawa chimanga sitigulaso chimanga. Kuli bwino ngati mufuna kugulisa panopa gulisani kuene farae mwansanga isigulise. Mukapanda kutero ndekuti mupangana ma losses. Muna nditero Lea. Chabwino mwafotokoza bwino ndithu zikumveka. Timafuna tidziwe kuti kupatulapo ma donors iwo potengera zokuti budget inali itakonzedwa kale ya nthawi imeneyi. Ndalama mwina muzipeza kuti mwakonza kuti ndalama zina zimene zifunike kupatula zimene ma donors akuthandizira zogulira chakudyazi muzitenga kuti ngati boma? Boma mwezi timatolera ndalama. Kuchokera ku MRA kumachokeraso maintenance tax, kuchokera ku maparacels amene amatolera ndalama, kandi ku road traffic, kandi ku immigration amatolera. Ndalama zimene zozo tiyesesa kuti zina mwa izo zambiri mwa izo zipite ku chakudya chifukwa chokudya chofunikira. Takhati kunena ife apenda kunena kuti chakudya chofunikira. Tiyesesa ndithu tigule chimanga chimene chija. Pali mid-term budget imene kubera mu November mumwemo yomwe tiyitengeso kupita ku parliament. Mwina anduna fuso. Hello, can you hear me? Yes, we can hear you. There was a call coming. My apologies for that. There was a call coming. All right, no problem. Tiyesesa kuti tipeze ndalama zogulisa yogula chimangacho kuchokera mu budget yathu. Ngati ungafunikire kuti tipite ku parliament akatonjezere ndalamazo tipanga mu September muno malingana ndi malamulo, malingana ndi Public Finance Management Act imene mavumera. Kumaso constitution mavumera kuti you can adjust budget ya kupita ku parliament ndikupanga sika approval. Anduna ndimafuna tifunseso kuti nkhani yokhudza ndi njala kumalawi kuno ikukhala ngati kuti yakhazikika chaka ndi chaka. MVAC report likumapereka ma figures around 4 million most of the times kunena kuti amalawi amene akumakhala okhudzidwa ndi njala. Mwina mwala mu office kumene komano mwina mukuona kwanu chaka chimenechi chapangitsa kuti tikhale ndi vuto limeneli ndi chani? Komanso ndingokambako kuti ndi ndondomeko ya AIP mwina boma lapita lijani maperekaso zipangizo za ulimi zanifi kuli Agikomu kuli mega farms komanso mwina Adimaki inapatsidwa ndalama kuti igule chimanga. Despite zonsezi zikumapezekabe kuti tikumakizungulira pomwepo tikufunanso pano ndalama zina zoti gule chimanga chaulere wapatse anthu. Mwina going forward mukuganiza kuti tipange motani kuti tithane ndi mavuto amene waifa chaka ndi chaka tikumatenga ndalama kupereka kwa alimi, tikumatenga ndalama kupereka kwa Agikomu kaya mega farms, by the end of the day siti kupindula meri kuyembekezera kupindula. Mwina going forward mupanga motani? Ndingati kunena kuti nosi ni mboni kuti kumbuyo ngati DPP tunaisesa kuti chakudya chipezeke, chimapezeka nditu Adimaki chimapezeka, ngakhale kuena chimapezeka. Komanso ifeyo AIP yathu imaenda nthawi yake mwabwino oti kuyambira ndemwe ngati Ministry of Agriculture ndikukumbukira timapanga launch AIP cha mu September, kufika na December timayesesa kuti fertilizer alisi walandira. Koma zomwe achita anzathu amene angochoka ino ndine atingi ndimbone muli ndi
information laws chimene ngangosimikiza Malawi chona kuti boma la Professor Kapita Mutharika imatenga nkhani ya chakudya iyi seriously. Nchifukwa chake kumbuyo uku nonse nimboni kuti mmene DPP ima endesa ziko mapeza zaka zina ndithu Malawi ndikupanga export chimanga. Mapanga export chimanga komanso kuthandiza maboma ena kunja kana chakudya. Choncho ningoti kuwasimikizira Malawi kuti tika ndondomeko ndithu yokwanira. Ndondomeko imene iso ili mu manifesto yathu nkuja kuti mutapeza mpata muwerenge manifesto yathu ikuza limene tipangire ndondomeko zimene tisatire makulinga imene tiyendere kuti Malawi izikhandi chakudya aliyense azipezeka ndi chakudya komanso AIP iziyenda bwino zonse zili manifesto ndikupemphera. Ndiye mwina pakadali pano mwezi uno wa Oktoba nkhani ya AIP khanga mutu wake sukuoneka bwinobwino. Mwina ena kumachita mantha kuti khanga tikukonzekeranso njala ina chaka chamawa. Mwina iniyo chilowere mu office nkhani ya AIP pakadali pano ikukonzedwa motani kapena amalawi ayembekezere zotani mwachangu kwambiri chifukwa mvula amene amafotokozera lero poyambirira madera ena khanga yayambako. Ndipemphe nokha muziwa kuti President atu angozumisa wiki yathu yomweyi ine lero ni siku la 4 camp mu office chimene ndingakusimikire ndingokhala ndichikhulupirira kuti TSS nangasi anzathu amukananena atingi mina ndivuto lina labera chifukwa anzathu lipota nango lisunga samapempha ngakhale kuna linjala samapita kwa maduna zukapempha kapena kufufuza ndalama kuti zichitike koma ife tena kuyambira pano kupita kisogolo. Niko kupempani kuti tipase mpata TSS avuto zikuziwa kuti nthawi iso ndiofunika tipeze fertilizer nthawi yomweyo tipeze chakudya tikuziwa so nthawi komwe ino tipezenso kuti kuli mafuta agalimoto ngasimikizira Malawi kuti omalawo la Professor Kapita Mutharika TSS mmene ngati kunena chifukwa kunena izi kunena izi yoti dakhala mu 4 days simukuyembeza kuti lero popani ndipanga chakuti olemekezeka zimenezo zikumveka ndithu koma tikudziwa kuti ino office imene ikukhalamo sikuti ndikoyamba yayi masiku follower mwangobwereramonso koma zambiri mumazidziwa kale mmene zimakhalira potengera ndi mmene zinthu zililimo timafuna tingodziwa kuti kodi kundunako muganiza zotani makamaka kumbali ya AIP. As we speak kulibeko Minister of Agriculture nde timafuna tingodziwa zokuti mukukhala pasi kwanu ngati kuchipani cha DPP komanso ndi a president nkhani imene iyi mwina munayiunikira motani tiyembekezere zotani. Ndana AIP takumana ndi onse amene amathandiza mwina kugulitsa fertilizer kuboma. Leya waonaso takumanapo ndi mabanki kuti athandize kumbali ya foreign exchange kupereka kuma kampani amene amapereka fertilizer kuboma. Komanso mandakumba kunena pompano kuti Minister of Agriculture sanabwere tikuendeza kuti mina akabwera amalizisa ndondomeko yonse ngati si Minister of Finance izo kwathu ntchito yathu ndikungopereka ndalama. Chimene tipangefe ndikuti ndalama zikhale ready tikambianenso kuti ndalama zakudya zikhalepo kuti Minister of Agriculture panopatamba kale kukumana ndi APS ndiona ndi APS aku agriculture timakambia nawo nkhani yomweyi ali ready kuti zonse zichitike. Kwa ife ngati nduna Minister of Finance TSS wani tipeze ndalama za Malawi muno tipezenso ndalama za kunja tifatirira timakula kunja mansanga kuti pomafikana mapeto kwa mina November zikhale kuti zonse zichimake anthu amba kulandira fertilizer komanso anthu akulandira chakudya ndicho mwene ngati kunena mina pa nthawi inoyo. Chabwino ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka koma mwina musanapite achimwaza munapatsa moni aja asaoche blanket mwina nkutheka ali ndi mawu awiri atatu okuti alankhule nanu komanso mafunso angapo pa nkhani imeneyi yokhuzana chakudya nkhani ya AIP ndi kusankhidwa kwa nduna ya zaulimi. Achimwaza mwadzuka bwanji tapatsana kale moni a minister wa asanapite ndimafuna ndithu mwina mutango aponyerako mafunso awiri atatu ife tisana malizitse programu iyi ndino. Zikomo kwambiri Leya honorable minister
Congratulations. Mene afunzira Mpongolo komanso Leya ngati dziko la Malawi mene tokamba pano padusa miyezi 5 Parliament chivomerere ni ndalama zopita ku AIP, ndipo ndalama zimenezo zinavomerezedwa kunena kuti zigwiritsidwe ntchito ku AIP posatengera kunena kuti boma limene layendetsa miyezi 5 ndilina miyezi 7 yosala likhalanso lina, koma ife chimene tikudziwa ngati Malawi kunena kuti no Parliament inavomereza ndalama zopita ku AIP. Mwina simunafuna kufotokoza zambiri mwanena kuti munakumana ndi APS dzulo, ndipo pali ziwiri zitatu zimene zindichitike kuti no AIP ikhalepo, koma tikudziwa bwinobwino kuti no achimwanza zikuoneka ngati line yawo ndithu yathawa apa, koma olemekezeka mulipo mutimva? Olemekezeka mwanamveka mutimva? Olemekezeka mwanamveka? Zikuoneka ngati kuti line yathu apa sinatichite ubwino, tipempha nzathu a technical kuti atithandize abwezeretse ndithu anthu awiri amenewa. Koma Innocent nkhani ndithu wayimva, tisana tikupanga apa zokuti abwererenso pa line ya mwanamveka komanso Dr. Chimwaza tingolankhula ndi atolankhani athu ali ready kumeneko. Tikupatseni mpata Jason Malowa wa dzuka bwanji pano pa apanga ndithu ndatsuka bwino ka inu Leya mwadzuka bwanji maona kuplanta tengera pamene popo ndifake ndikunena kuti TSS pano pa kunfunika kuti mwina atathandize sanga agriculture awa kuti ande kupeza fertilizer anatamba kale anapeza kale ma supplier kuti alifaka anaita mpepa don't know maana ena mai wana atapeza process yamba kale ti apa tingopitiriza munga manena government is a going concern sima ya matrioti una mapalibe imapitilira report nandi basa zulo kuti nditu pali progress. Tatokoza kwambiri ora ma minister koma nomwena ofuna usunga nthawi ngati Malawi tinene kuti ntchito muli nayo yochuluka chifukwa kufikira tsiku la lero sitinaone mu newspaper mwina undu nawo kufotokozera kuti tikufuna ma suppliers a fertilizer imene imayendera no procurement process. Sitikudziwa ngati pali ndondomeko yopanga engage ma companies amene akuyenera kuti apange supply seed. Sitikudziwa ngakhale progress ya selection ya ma beneficiaries ina machidule chifukwa nthawi ni kusimikizana kuti a president anenapo nkhani ya transparency and accountability kuti ayisesa TSS kuti ndondomeko munenayo isatide bwino kuti anthu oyenera apereke chimanga kapena fertilizer tibakaso shoti kati yayi komanso utikhala mapanga tikwalongosola ya Malawi kama media houses kama newspaper tose zikhala mukula zimene zituzenda tubwino ungadani nama kuti fertilizer atu wina wafika makampani amabwezera atu fertilizer koma samapanga release ena makanda collateral management amsua achimwaza kuziwa collateral management no Leya sumuna kuziwa amafuta kuti fertilizer wabwera ata upanga release bokapo kapa akalipiridwa sikuti bukhala buto nditu yonse kuti nenda ndiya report nenda tankulana ndi ma suppliers ngati masapa atu sikuti amene watengedwa kale ayi koma amene tikugaza kuti ndi potential zakazo samwe amata kupereka akufuna kuti fertilizer yo ambi apezeka ena ali Malawi muno kubeira kuti 2-3 days akalipiridwa apezeka ali kunoko ngofuna ndikusindizireni kuti TSS mina ndibwerezo somwenda nena kuti boma lawo la Professor Patrick Mutharika komanso ngati nduna kumbali ya zachumayo ndiye sesaso kuti mavuto amene analipo kumbuyo kuti wakonze mwanena kale zomwe zilizoona kuti ntchito ndiye ilipo ntchito ile ilipo makuti itheke tifunika tonse ngati Malawi tigwirane manja nzotheka tigwirane manja kuti zonse zichitike. Ningopempha Leya kuti ndikhaso ni nthawi amshuwa zakuitana Leya ndi tizakhale pansi I know munafunsa mbiri kuti mutifunse tikhala pansi ndithu muzatifunse mafunso ine ndikuzo tikuzaniso kumene tikupitako tikamene zimene takatenga kumene kuti tatenga kuti tatenga zinthu izi ndi
Chabwino ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka chifukwa chokuti ngakhale munatangwanika koma munapeza nthawi kuti mulankhule nafe kuno kwa Ilesia Times. So we don't take that for granted. We are wishing you a very good day. Thank you very much, and thank you, Leah, and also thank you, Mr. Chimwaga. I hope you, apart from asking questions in future, you also bring suggestions. Actually, I have a compendium of suggestions, but certainly I think for Kabuto and Damala, we cannot go young to another to be constantly part of the solutions. And you want this, that was a syllable. Yeah, Ajimwaza inutili nanu pano sikuti mubiti. Ina ndilipo ngatinkotheka ndekuti mundipatsa kampindi pang'ono kuti no muna zifotokozerepo ziwiri zitatu zimene zingatithandizire kuti no tichoke mu ng'anjo umene womangodandaula chaka ndi chaka nkhani ya chakudya. Titero ndithu koma pakadali pano tipite kaye kwatola nkhani yathu ayima ndithu nthawi yayitali apa tingolankhulana nawo kuti kodi amalawi kunjako akuti bwanji. Jason Malowa wadzuka bwanji kuzombako? Zomba kuno ndadzuka bwino ka inu Leah ndi Innocent komanso Achimwaza madzuka bwanji kumeneko. Ife tadzuka bwino tangocheza ndi amalawi amene uli nawo pamenepo mwamsangamsanga. Tathokoza kwambiri ndikuyankhula pano pa Labour Office kuzomba nenda kumana ndi anthu angapo amene ayankhule kuti patsande manga yawo pa nkhani imeneyi mtsiku muno akulu muli njala. Ne anthu oposa 4 million akhudzidwa ndi njala imeneyi. Timafuna timve kuchokera kwa inu kuti boma mungalilangize motani litani kuti lithane ndi njala imeneyi. Muyamba ndi dzina kumene makhala. Ine ndi Chipimbe ndi makhala ku Silimairos. Njala imeneyi anthu ambiri avutika nayo. Koma boma limene labweraso pano kusonyeza kuti mabungwe ambiri alowererapo kuti atithandize. Chimene ndingapempha ndichoti pogawa chimangachi pakhale chilungamo. Anthu amene avota ndi anthu akumuzi. Koma chimangachi kawiri amagawidwa ndi anthu antawa. Pano boma linayenera litani lichitepo kanthu lionesese chifukwa pano anthu akulira ndi amene avota akusangalala ndi amene asanavote. Ndiye boma linayenera lichitepo kanthu kuthandiza anthu amene ali kumuzi. Anthu ambiri akuthawa kumuzi kupita mtawuni kusowa zochita chifukwa cha nkhani ya fetereza. Panafunika kuti fetereza ayikidwe mtengo umodzi akhalepo kuti aliyense apita kugula momwe angapezere. Chabwino ndiye mwina ife takuthokozani kwambiri pano mudati kusazina knowledge. Ine ndi Chipimbe Isaac. Tiliso ndiye na mwina dzina ndi kumene makhala. Ineyo ndine Jimmy Geoffrey wati ndikumatia wafundi komano ni makhala muno kwa mponda bwino ndi paleba. Ndiye nkhani imene ya njala inu mukuiona bwanji boma litani chifukwa njala imene ili ndi yangonagona. Yeah, njala ili ndi yangonagona. Koma ife tikupempha boma la apita timalidalia timalinyadira. Koma tikufuna kunena kuti boma ili lichite improve zinthu zimene monga lese achinyamata ife tikuthawa kumuzi chifukwa choti chochita kama za school ifo choti chochita pano palibe tikungokhala kulephera kuti tipeze ganyo choncho njala isingati chifukwa choti ifeyo anthu tikusowa chotani chochita ndiye lipange makampani kuti tizipeza tizipira ganyo komanso pano palibe tizipira ntchito mmamizi muja muli anthu okhala mboti sangathe kugwira zinthu zoti akazifikire zinthu zimenezo ndiye njala kuti aipange avoid apange improve aone kuti anthu akuike ma project kuti anthu azipeza ndalama yoti apangise njalayo akavulire zakudyazo akapeza ndalama kuti akavulire zakuti mutero mtero yonchoyo ndiye kuti at least zikhala kuti zinthu zali zisintha koma napopo anthu tizingobula ochita bula zingochita be osafutira zingosauka tonyo boma singane kuti kupakapo kanthu chifukwa kuti sili kutithandiza komanso amene amagawa za zipangizo za ulimizi asapange chinyengo azana kuti azifikiza kwa anthu oyenera kuti awawadi alibe kuthekera kuti zinthu zingatani zingapange koma zikatundu amafikia mwa anthu kuti iwo aninza makale anthu kufaso popata utani ovutika ndiye tikupempha kuti boma ili ionesese pange improve zimenezo akutero awa dzina litomati ndineyo Jimmy Geoffrey. Jimmy Geoffrey tamaliza na Jimmy Geoffrey kuno kuzomba pa Labour Office pamene ndakumana nawo kuti yankhula nkhani ya njala imene ikuoneka kuti ivuteso chaka chino Leah
titero kuchokera kuno kusonso. Inetu ndathokoza kwambiri Jason. Zikomo kwambiri Leya. Zikomo. Bernard. Hello. Nelson Gonjani wadzuka bwanji? Nadzuka bwino ka kumene kuleya ndi Innocent mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino, tacheza ndi Malawi amene uli nawo pamenepo. Zikomo ngokumbusa Malawi kuno ndi kukasungu ndili pa kasankha pa ground pamene ndakumana ndi Malawi amene akufuna kuikapo mu pankhani imene tikukambirana pano nkhani yokhuza chimanga. Mwina munthu wankulu nkhani mwayisatira bwino lomwe mukuona kuti boma likuyenera kuchita chani ndipo chisogoleke chikhale motani kutenani choyamba. Ine zinanga ndine chimwe mwale kuno kukasungu kwa kasankha. Pankhani tesatira bwino zedi ndipo mmene alongoswaje na anduna aja somwe alongoswadi zambiri zoni zoveka koma nkhani yomwe tinganene kundi wakuti anthu ambiri amene asungadisha chimangawo asungada ambiri koma akukhumudwa ndi mitungo omwe akumavayo ndiye timaona ngati njira yabwino yomwe muna angapanga abomawo adayesesa kuti muna mwake anthu atagula kaicheni pamitengo yabwino amumuno kuti apindulebe nanga sanagula beka maperezo oti kandu odula anapanga soka maminde oti kandu yodula ndiye kuti agwisoka mochipa azona ngati kuti akuluza kuti alimeso chaka chino angazozike ndiye tinaganiza kuti be abomawo pamene akugula chimangacho cha Malawi atasesabe atagula beka pamitengo yabwino kuti anthu asakhumudwe ndimuna makanga amene kuti ndikuti awaswa kuti bwezesa kan mbuyo ndikuti uje ambiri akhumudwa uje mapelake kan bomali amba kan dana loka kukhosija chitakwambira uje komwe kuno koma ndimaona kuti aboma akadayesesa kuti amumuno akuloje ndibabilengo yabwino ndikuti anthu ambiri angasangalale kumeso chimangacho chikapezeka muje ni madi makimo loko ndikunkhokwe zapomaso anthu akambamba kuti kugawa zinthu zifikedi kwa anthu oti ndachikudire otidi awawa sangatheka kulima loko ndikugula atipasidwa anthu ngati amenewo ndikuti ambiri angafikirike ndiponso chitamapezeko muchene mwadi makimo kuti anthu amene ali ndikuthekera kuti angagula asingachipeza chimanga chosati akapita asikakutika soka ndi mifulo kapina chani ndikuti choncho zingathandize kuti njala itani ichepe. Chabwino ndathokoza kwambiri achimwenanga achimwewe ndipiteso kwa Malawi omaliza apa mwina mutifuna kozera dzina maso nkhani mwayimva muno lomwe. Ya ine dzina langa ndi Sauli Banda lokeranso kuno kwa kasankha. Nkhani imeneyi taimvetsetsa bwino lomwe zokera pachiyambi zokhuzana ndi njala imene ikumveka muno dziko la Malawi. Zoonadi njala ilimo dziko muno chakudya ndi chochepa chakuti pa zaka zimene zapitazi anthu ambiri zimavuta kuti atani kodi afikire fetereza kugula kotero kuti mbinda yambiri anthu ambidzimo amapangisa sabulize kwa anthu achuma kale kuti aina amene azilima ndiye mukudziwa bwino lomwe kuti munthu woti ali kutekera ali kale ndrama akhale ndi chakudya chijacho kuti agulitse kumakhala kovuta kusiyana ndi mphawi kuti apeze kuti iye uja ali chakudya kanchere kana khakuti mwina pakhomo palibe apeze kuti agulitse kukachimanga anthu ena kupeza thandizo lotani ayikudya pakhomo pawo. Mwamva nduna akufotokoza kunena kuti apanga zokambirana ndi mabungwe komanso maiko angapo unena kuti munathandize dziko lino. Mwina ino mfundo zimene zizakugwira mtima. Mfundo zimenezo zimene anthu afotokoza papa muonenetsa omayilira anthu ali nazo chikhulupiriro kwambiri pa zinthu zawo akalonjeza zambiri zimapeza kuti zindani kuti zokwaniritsidwa ndi anthu ali ndi chikhulupiriro ndi mmene apangira zokambirana ndi mabungwe ena ngakhalenso ndi maiko akunja ena ndi ena kuti mwina mwake zikhoza sinthu koma nkhani yayikulu ndi yakuti monga mujaso anafotokozera anzanga muno Malawi chakudya ndiye chilimo makamaka chili ndi anthu oti ali kuthekera kale oti ali ndi chuma ndiye ndipite imene ndikumveka kuti chimanga mwina achigula mochipa ena akupeza zoti athireso mankhwala kuti mwina adzagulitse kaya chaka chamawa kuti chaka chino asagulitse unenera pamene kumene kukhale oti utani ikumvekayo ngati kukhale kotheka boma kuti ndalama zapezeka mwina mwaka ayambireka yogula chimanga cha muno Malawi anthu pamitengo yabwino kuti agule pamitengo yabwino pakutero anthu aja akhala oti chimanga chija achigulitsa muno Malawi
chimkhayo ndi chatani kodi chapezeka akatero chimangacho chenera kuti chifikire anthu akudikitsitsa amene oti makamaka m'mamidzi amene oti samalimaso pa zaka zimene zapitazi ndimene muchatafotokozera kuti chikatero boma likhala kuti lathandiza kwambiri Malawi. Ayi ndathokoza kwambiri amene unda Malawi amene kumana uno kukasungu kwa kasanda pa ground ndiye ndi matero kuti tibwererenso kumene ku Blantyre kuti mupitirize ndi program imeneyi Leya komanso Innocent. Ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wadzuka bwanji Bertha? Ndadzuka bwino kawele wadzuka bwanji. Ndadzuka bwino tacheza ndi Malawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino padakali pano ndili pa police stenof mboma ino la Nchewu pomwe ndapeza Malawi omwe akufuna kuti apereke maganizo awo tingokudziwani dzina lanu komanso mwina maganizo anu ndotani boma lichite motani kuti anthu asakhudzire kwambiri ndi njala mdzikomo. Okay, ine ndine Anderson Papai kuno ku Nchewu pa police stenof. Ine nkhani ya njala ikungotikuza kwambiri futhi kuti nazipangizo zokhuzana ndi ulimi zimafika nthawi yosempha ndi nthawi anthu akuyenera kudzala kumamindawo ndipo chifukwa chimene janela kulima mapesa kuti zipangizo zoti bisechito kumunda kuja sudapeze ndio mati kuti ulime sukupindula kupang'ono yayi pachifukwa chimene nje kukhala ngati njala chingopanga tayimusitayimusi murona lero lino anthu akupeza kuti fertilizer akapatsa fertilizer arotsika mtengo pesa timanga chakumakale kumunda zotsatira zake kungosunga fertilizer kuti amene agula ena kugulitsa kwa iwo amene adzora anthu opata ndi pachifukwa chimene jaji ndi njala tayimusitayimusi pachifukwa chimene chifuna kuti asawerenga masiku amene alowa mu office kuti alowa tsiku lita angono temene alowa mochera kale kumabe achite macha kuti mwina mwake zina ndi zina athokonitsabe anthu. Chabwino dzina lanu li? Ine Christian Dolola kuno ku Nchewu pa police stenof. Ine maganizo anga ndionena kuti aminister zimene akuyankhula tikuzimva ndipo zikuoneka kuti ndi zatsogolo koma nkhani ndi machawi kupanga zinthu kuthamanga pa ground palingana ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno njala ilipo sepose voti idanaponya ndi anthu akumamidzi nkhani yakalembedwe ka zinthu azilemba motsata chilungamo potengera ndi mmenenso zinthu kumamidzipo zikukhalira pano chimanga chinadula kwambiri kukwera mitengo mochuluka koma tikupempha boma limene labwerali lititsitsire kuti munthu wakumudzi adzikwanitsa chimangacho kugula muwe mmaona kumudzi kuja maganyo amasowa de apeze kuti apeza ganyo amene apeze ndrama yochepa akapeze pansika chimanga mmene chilili zinthu zimeja sizithandiza kwenikweni ndeti makhati kudandaula ngati mmene tapangira ndi boma limene lapitali ndipo ife president wathu tidamuthalika tikudziwa tsogolo limene ali nalo tikudziwa zimene iye amachita ndichifukwa yake ife tidavota mwaunyenji kuti mwina mwake akwanitse kuti ipulumutse kuzimene kunachitikasi. Bwino timveso dzina lanu? Ine ndi Alex Pedi. Ine nkhani ndayimva bwinobwino mene ayankhulira minister ichi chimene angachite owa madimaki mukuyenera tubize chimanga chokwanira kuti anthu akumuzi akhoza kumakwanisa kumagula pakutinso madimaki mwambira amatha mavenda kumalowelerapo kumatani koma akhwimitse chitetezo kuti mavenda asamapeze mpata kuti akusomagula chimanga chimechicha azigula anthu akumuzi chifake anthu akumuzi ndamene amakhusidwa kwambiri ndi njala. Chabwino Leya ndimene ndachezera ndi Malawi kuno ku Nchewu pa police stenof. Ndathokoza kwambiri Bertha mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Chimwaza mwamva ndithu zimene Malawi alankhula madera osiyanasiyana ku Kasungu, ku Nchewu komanso ku Zomba. Ino mukhoza kulankhulapo zotani mukaonanso zimene alankhula a minister kuti nyengo inde zikuoneka kuti mvula madera ena yayamba komano palibe chogwirika chimene mwina chikulankhulidwa pa nkhani ya zipangizo zotsika mtengo komanso pano tikukamba pano nduna ya zaulimi sinasankhidwe. Zikomo kwambiri Leya komanso onse amene akumvera programu iyi. Kawiri njala imene timakhala nayo kuno ku Malawi timanena kuti ndi njala imene ndiyolenga timachita kuipanga ife tokha Malawi zimene zikuchitika pano zitha kukhala zosonkhezera njala ya chaka chamawa njala imene tikupili nayo pano chifukwa cha ziwiri zingapo zimene mwina sizinayende bwino mbuyo tikawamvetsera Malawiwo
ali ndi magawo angapo amene akudandaula tikanakhala kuti no adindo komanso tonse ngati dziko tikuchita ndondomeko zonse zoyenerera bwino tibwezi tili kumakamba mwina kuti panopa anthu pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala komanso tikaliona bwinobwino ripoti la MVAC ripoti lijatu likufotokozera kuti Amalawi pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala kuti no mmene tikukamba pa chakudya alibe ndipo akuyenera kuti athandizidwe pakati pa October 2025 kukafika March 2026 komanso mmusimu uja afotokozera onena kuti pali Amalawi pafupifupi 6 million amenewo panopa chakudya ali nacho komano ndi chochepa akuti minimum availability ya chakudya kusonyeza kuti no chiwerengero chimene chili ndi choopsa kwambiri tikati tiphatikizire 6 million ndi 4 million ndikuti mwina ndi chamma 10 million ikaine ndimaona ngati kuti kutulutsa ripoti la MVAC mochedwa sizinathandize dziko la Malawi kukadakhala kuti ripoti limene lidatuluka mu July limene no ripoti linakonzedwera likanathandizira pofika pano ndikuti no mathandizo osiyanasiyana kuchokera ku mabungwe amene siaboma ndi ena akufuna kwabwino ndikuti Amalawi akanakhalano kuti ayamba kulandira chimanga ndikuti chiopsezo cha njala chikanakhala chochepa ndiye tipemphe adindo kunena kuti nkhani ya njala nkhani ya chakudya asamayiyeyeke ayi ngati ripoti latuluka ndipo likusonyeza kuti zinthu zili bwino tipitira poyera ngati Amalawi kuti no thandizo lizibwera msanga komanso ngati likotheka mwina kupanga kumene declare state of emergency kuti no zativuta kuno ku Malawi mathandizo akabwera mwamsanga ndikuti no dziko la Malawi lithandizika tili vuto limeneli chifukwa chani tingowunikapo mwamsanga motere maprograms aboma amene timakhala nawo AIP kandi PCP kandi adikomo kandi TEDI kandi chani chimene chimativuta kwambiri ndi kugwiritsa ntchito zipangizozo moyenerera ndalama za nkhani zimaperekedwa kuma programs aboma maprograms amene amabungwe amene siaboma koma kwambiri ngati imene akambiraja akunzewu pamapezeka kuti no perereza komanso mbewu alina kulandira mochedwa agronomically zimene zimapangisa kuti no perereza uja alina asamugwiritsa ntchito moyenerera mbewu zija asazigwiritsa ntchito moyenerera mapeto ake zokolola zimakhala zochepa timaganiza kuti tikhali chakudya chokwanira chinthu china chimene chikutivuta kwambiri ngati dziko panopa tikumadalira kwambiri mvula tikudziwa bwinobwino onena kuti nyengo itasintha ndipo mvula sikugwa modalirika zikanakhala bwino ndithu ngati dziko tili ndi irrigation master plan ya zaka 2015 to 2030 kukadakhala kuti no talunjika pamenepo ngati dziko kuti no tisindike ndithu kuti tisamangodalira mvula koma tichipanga ulimi wanthirira ndikukhulupirira ndithu ngati dziko la Malawi tikanakhala ndi kuthekera koma kolola mbewu zochuluka irrigation master plan imafotokozera bwinobwino kuti hectare ya irrigation ikuyenera kukwera pafupi 150,000 koma mmene tikukamba pano ku Malawi kuno tili ndi malo oti tikupanga ulimi wanthirira opitirira 400,000 hectares koma kufika panopa tili chamma 150,000 hectares kusonyeza kuti ngakhale theka la malo amene tikupanga irrigation tidafikepo izizi zilipasa chithunzi tiliona kuti no nkhani ya ulimi wanthirira ngati dziko tikuchita bwino chinthu china chimene no tikuyeneranso kusamalisa kwambiri ndi kugwiritsa ntchito mauthenga adzanyengo ifeyo ngati dziko tili ndi disaster risk management strategy mwachisanzo panopa department ya meteorological services yaneneratu kuti no madera ena alandira mvula yabwino yapakatikati madera ena pali chiopsezo cha ng'amba ngati dziko tikuzikonzekeresa motani kuti no madera amene mvula sigwa bwino taika ndondomeko zotani kuti no madera amenewo alimi akuyenera kuti no apezede chakudya kuti no miyoyo yawo ikhale bwinobwino china chimene chikutivuta kuno ku Malawi ndikonena kuti maprograms athu onse tikumangokamba kwambiri za chimanga chikangoti chakaninga m'mindapo ndikuti dziko la Malawi timakhala tikuyenda wekha tisinthe kaganizidwe kathu tisinthe maprograms athu tikamakamba food insecurity kapena food security tichimanga kachoka maprograms ena akhalepo othandizira kuti tikhale ndi mpunga ochuluka tikhale ndi mbatata zochuluka tikhale ndi chinangwa chochuluka tikhale ndi mapira ochuluka tikakhala ndi mbewu zimenezi ndikuti pressure imene imakhalapo kuchimanga ikhala yochepa kwambiri komano kwambiri kuno ku Malawi timangodalira chimanga chikangoti chapsingidwa ndi zoopsezo ngati ng'amba ndi zinzache timapezeka ngati dziko ndi mavuto amenewa ndiye tikanakonda kunena kuti boma limene lalowali liyang'ane magawo amenewa kuti no taleka mawa tisakambeso zomwe zizanjala irrigation ikhale mtimake zipangizo za ulimi ziperekedwe mu nthawi yake alimiso aonesese kuti no m'mindamo zili bwinobwino komano ngakhale titakhala kuti tikutani nkhani yofunikira kwambiri ndi forex
chifukwa feterezayo kuti apezeke chabwino mbewu kuti no tisanapite Dr. Chimwaza kunkhani yokhuzana ndi forex yo nimafuna ino utalankhulako ndithu pang'ono ndibwerenso kwa inu posachedwa pompa kuti tikambe nkhani imeneyo akuti report ya MVAC inatuluka ndithu kapena kuti inali ili ready by July koma kuti inangosungidwa sinafune kutulutsidwa nkhani imeneyo ukuiona bwanji kuti ripoti latuluka basa adindo kungoganiza kuti imeneyi tikhalire chifukwa tili mu nyengo ya kampeni ndi nkhani yokhumudwitsa kwambiri akuti mwina tinapanga decision imeneyo kuti ripoti ilo tilikhalire I think kawiri kumalawi kuno timatsogoza kusogoza ndale akusiyana mwina ndi kusogoza well-being ya Malawi mwina maganizo ananena kuti tikanena kuti kuli njala chikhala chifukwa chonena kuti anthu asativotere kapena tikanena kuti kuli njala tioneka kuti talephera mwina ndondomeko zathu za ulimi sizabwino komano aliyense akudziwa kuti pakadali pano nkhani ya njala I think mwina it's beyond mwina fertilizer pali nkhani za climate change kusagwa bwino kwa mvula ng'amba chani zinthu ngati zimenezozo so ndinene kuti mwina pa timayankhula ndi anduna atsopano kunena kuti tipemphe mwina tisiye ma systems azingoyenda amene amayendera nkhani zinazi mwina andale azipanga to a certain extent koma kwinaku tizisira akatswiri ma professionals in that particular field kuna kuti akhoza wapanga zinthu pakadali pano tibe nduna ya za agriculture koma anduna aja anena kuti ayi kwa agriculture ako zinthu zikuchitika APS apanga chani what does it tell dziko likhoza kuyenda mwina popanda anthu political figures dziko likhoza kuyenda zinthu zonkumatheka provided like ndondomeko zabwinobwino so panopa it's time tipange strengthen kwambiri ndondomeko za maunduna osati tipange strengthen unduna koma ndondomeko za maunduna zizikhala functional zizikhala operational kunena kuti anthu akuunduna akhoza paokha kutulutsa kuti report padakali pano tikuona kuti vuto la njala liripotere posadikiriranso kuti zingokhala ndondomeko zokhazikitsika kuti pakabwera maripoti awa mwina anthu ena azingoona kuti okay the political arm izingoona kuti tili ndi chinthu ichi koma announcement and whatever zizichitika ndi maunduna zikhoza kutithandiza chabwino ndathokoza kwambiri Innocent tibwerere kwa inu Leonard Chimwaza tikukamba pano nkhani ya njala mwapereka ma solutions ambiri nkhani ya ulimi wa mthirira kupereka zipangizo za ulimi mwamsanga fertilizer ndithu akhale zokuti akupezeka pena paliponse komano nkhani ya njalayi timakhala nthawi ina iliyonse ikamafika nyengo imeneyi tikukamba anthu 4 million anthu 2 million anthu 6 million akhuzidwa ndi njala koma for the past 5 years takhala tikukamba nkhani yokhuzana ndi ma mega farms timaona alimi ambirinso akulandira ngongole kuchokera ku bungwe lija la NIF ndi zipangizo zina kuphatikizapo zipangizo zogwiritsa ntchito ulimi wa mthirira vuto makamaka lili pati zikomo kwambiri Leya ndizoona kuti ndalama za nkhani zaperekedwa kwa alimi kudzera mu ndondomeko zosiyanasiyana NIF Agricom mega farm nkhani zake ndi zomwezo kunena kuti kodi ma mega farmers fertilizer adamulandira liti mbewu adalandira liti ambiritu amalandira mvula itagwa kale ndeno agronomically ndiye kuti no palibepo kuthekera kunena kuti mulimi angakolole mu nthawi yake kapena angakolole zochuluka pamene no zipangizozo wazilandira mochedwa mmene wakambira Innocent chimene chikufunika nchonena kuti osatengera kusintha kwa boma koma ma systems ya boma akuyenera kuti aziyenda motsogozedwa ndi ma controlling officers kuti ntchito za boma zisayende ku Malawi kuno kalendala ya ulimi imayamba pa 1 October izi zikutanthauza kuti tikangofika pa 1 October ndikuti nkhani za fertilizer nkhani za mbewu nkhani zokonza minda zonse zikhale kuti zili zimata koma pano tikukamba October wasalamwina masabata awiri kuti afike kumapeto koma palibe cholozeka chimene tingathe kukamba chokhuzano mbewu palibe cholozeka chimene tingathe kukamba chokhuzano ku mega farm ngakhale kazindikiri ka anthu oti mwina apange benefit ku mega farm imakhalanso nkhani panopa sitikudziwa kuti chaka chinochi ndi angati amene apindule ku mega farm chaka chinochi ndi angati amene apindule mwina ku ngongole za NIF kuzafika nthawi ya panopa chifukwa mulimiyo akuyenera kuti adziwiredi kuti ineyo chaka chino ndidalembetsa kuti ndili mwina ma hectares 60
ndipo zipangizo zilizede kapena mandalanja kale ndikuti apange plan ya ulimi wake kuti uyenda bwana. So izi ndi zina zimene zimapangisa kuti munazikhala no muchitiro zimene ndiyeno mungofuna kuumba mkota komanso kutsindika kuti chaka ndi chaka timakhala ukamba nkhani ya njala zimativuta pati inaene panonena kuti hali ya ulimi othirira nkhani yokambirana dziko la Malawi ndi madzi ili ndi mphaka yabwino tikuyenera ndithu mwira ina iliyonse kuti no mahectares ochuluka amene tili nawo tipange ulimi wa nthirira tisadalire kwambiri mvula komanso kudzera ku boma timatika strategic green reserve management NFRA adimaji kobiri limene limapita kumabungu amene limakhala ochepa kwambiri kuti no athe kugula chimanga ndi mbewu zina kusunga mu nkhokwe mmene lokamba pano NFRA ndikalikili kugula mbewu koma mbewuzo zidakulowedwa mina miyezi 4 or 5 yapitayo pakhale ndondomeko zokwanira zonena kuti kalendala yabwino kuti no mabungu awiriwa azipatsidwa ndalama zokwana komanso azigula chakudya chochuluka leya pali nkhani ya crop diversification pano nakamba poyamba isamango kamba za chimanga nkhani ya food insecurity yachita njiru komano kuti inu mumadziwa zambiri zokhuzana ndi ulimi komano kuomba mkota ndikofunika bwanji a president pano tikukamba pano kuti achite machawi kusankha nduna yoona za ulimi kuti zinthu ziyende zinthu zithamange mvula ndi imene yayambayi ndikofunika kwambiri kuti no president atipatse nduna ya za ulimi ndipo nduna ya za ulimi imene ikapita mu office isapite ku honeymoon nduna ya za ulimi imene ikapita mu office ikalongosole nkhani za AIP mwamsangamsanga nduna ya za ulimi ikapita mu office ikalongosole za mega farm mwamsangamsanga nduna ya za ulimi ikapita mu office ikalongosole za NIPI mwamsangamsanga zimene zizi zitithandizira kuti no dziko la Malawi chaka chammawa tidzakhale ndi nkhani ina nkhani ya chakudya osati ngati imene tikukambira pano nduna ya za ulimi ikapita ipite kwa adimaji ipite kwa NFRA ikalongosole zinthu kuti no nkhokwe zathu zili motani kuti no chimanga misika ya adimaji isegulidwe kuti no mtundu wa Malawi upulumutsidwe chifukwa zinthu sizili bwino ndipo sitikufunanso kuchedwa kuna kulikonse tikufuna nduna lero ndipo nduna imene ikapita ikagwira ntchito usana ndi usiku kuti mtundu wa Malawi upulumutsidwe chifukwa cha chipinjo cha njala chimene tinacho pakati pathu. Tikuthokozeni kwambiri Leonard Chimwaza chifukwa chokhala nafe mu programu iyi mukhale ndi tsiku lopambana. Ndiko kwambiri leya tingokonza kuti udorolo udafike koma nota ulandira ndiko kwambiri. Takuyamikani kwa basi koma mwatenga kale. I receive. Ino mawu ako omaliza nthawi yatha. tikunena kuti I think ngati dziko tikhale serious nkhani ya njala iye ini yawo tilumakamba zomwezo isakhale nkhani yokhudza andale kuti ziti aifa cha boma ili let's put systems in place zonena kuti kaya kuli boma kaya kulibe boma kaya kuli ndani kulibe ndani tikhale ndi system yabwinobwino yokuti izitithandiza. Of course ma politicians amapanga leadiso nawo mwina some policies with their political will komano nkhani ya chakudyayi tichose ku politics tikhale ndi ma structures abwinobwino tizipanga folo zitithandiza. Ndikuthokoze kwambiri Innocent Mphongolo chifukwa chokhala nani mu programu iyi tsiku la lero. Zikomwambire. Umunso ndimene itamalizira programu yathu ya kulinji pano pa Wireless ya Times. Ndikuthokozeni nonse amene munali nafe mu programu iyi olemekezeka Joseph Mwanamveka nduna yoona zachuma Leonard Chimwaza komanso Innocent Mphongolo ndi atolankhani athu amene anali madera osiyanasiyana Nelson Gonjani Betha Kuncheu komanso Jason Malowa mboma la Zomba. Ndikufunirani tsiku lopambana pitizani kumvera ma program otsatira pompano pa Wireless ya Times. Shortly we are going to give you news. Amalawi kulinji no kulinji kumabeja kumabetsera kulinji bakaya lilongwe kulinji kunzuzu mbanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesti ya odija shirugu goju yena manji nanga kadi zonyati sasiguri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga watemzire iyo kuguri yani Oguliji, digudalila inu, Oguliji.